Muzina la Mulungu wachifundo wachisoni, kuyamikidwa konse ndi kwa iye Allah wachifundo wachisoni, yemwe waperekanso mpata ndi mwayi ndi nzeru musiku la lero lino kuti ndikhale pano kukumbusana inu ndi ine za chipembedzo chathu ichi chosogola cha Chisilamu. Madaliso ni mtendere zipite kwa mtumiki wathu womaliza Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, komanso atumiki ena onse amene anabwera mtumikiyu asanafike, akubanja kwake, komanso onse amene akusatira chipembedzo ichi kufikira siku lomaliza. Mutu wathu wa lero ndi okhulupirira weniweni, ndipo pa Chiarabu amati al-mu'min. Al-mu'min ndiye kuti ndi okhulupirira weniweni, amene amakhulupirira kuti Mulungu ndi mmodzi, ndipo izi amanena mopanda mantha ndi manyazi, amanena mu mtima ngakhalenso pagulu. Mu'min analongosoledwa mu Qur'ani yolemekezeka, ndipo chapter cha mtunthu chinatchulidwa ndi dzina la okhulupirira weniweni, al-mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala adayankhula pomusimba mu'minu motero: qad aflaha al-mu'minun, ndithu opambana okhulupirira mwa Mulungu ndi mtumiki wake, alladhina hum fi salatihim khashi'un, amene amakhuzumuka pa mapemphero awo poipereka mitima yawo kwa Mulungu mozichepesa. Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, ndi amene amapewa zinthu zopanda pake. Walladhina hum lizakatihim fa'ilun, ndi amene amakwanirisa nsanamira ya chopereka zaka. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, ndi omwe amasunga umaliseche wawo, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum khayru malumin, kupatula kwa akazi awo ndi azakazi omwe manja awo akumanja apeza, choncho iwo sali ozuzulidwa. Famanibtagha waraa dhalika fa ulaika humul aadun, koma amene angafune zosemphana ndi izi, iwo ndiwo opyola malire a Mulungu Allah. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, ndi amene amasunga malonjezo awo ndi zomwe akhulupirika nazo. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, ndinso omwe akusunga mapemphero awo popemphera nthawi zake ndi kutsata malamulo uku ali ozichepesa. Ulaika humul warithun, iwo ndi amene ali olandira zabwino tsiku la Kiyama. Alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun, amene azalandire munda wamtendere otchedwa Firdaus, munda wapamwamba kwambiri, mmenemo iwo azakhala muyaya. Ngati uli Msilamu chabe, ndiye kuti uli ndi kuthekera kokhala okhulupirira. Wongoleredwa kukhala Msilamu sikumakhala mphamvu ya munthu kuphunzira kwambiri kapena kuchenjera, ayi, ndi Allah subhanahu wa ta'ala amene amaongola munthu, komanso usamazione ngati wafikapo chifukwa chongokhala Msilamu, ayi. Muslim ndi mu'min ndi zinthu ziwiri zosiyana kwambiri, komabe sungakhale mu'minu osakhala muslim, kutanthauza kuti munthu kukhala Msilamu ndi muslim, ndipo kukhala okhulupirira weniweni ndi mu'min. Choncho ngati uli muslim ndiye kuti udakali munjira yoti ukafike kukhala mu'min, ndi kuti uzikalonjezedwa malonjezo aja okalowa ku Janna. Koma ndizotheka kukhala Msilamu koma osakhala mu'min. Anthu ambiri lero akumati basi akalowa ku Janna kamba kuti ndi Asilamu, komwe ndi kuzipusisa chabe. Kumbukirani kuti munthu yemwe amayeresa chipembedzo chake, ameneyo ndiye mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala ananena mu surati al-Bayyina kunena kuti innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaika hum khayrul bariyya, ndithu amene akhulupirira ndi kumachita zabwino, iwo ndi omwe zolengedwa zabwino. Choncho munthu ongotchedwa Msilamu ndi zophweka kwa iye kusintha thabwa nthawi iliyonse, ndi chifukwa chake Allah walonjeza zabwino zonse kwa okhulupirira.
ziwani kuti msilamu ndi munthu amene nthawi zonse amaziona ngati iye walowa kale ku janna, sakhalanso ndi chidwi chopanganso ibada. Pomwe muuminu ndi amene sagona tulo chifukwa samakhutisidwa ndi zomwe akupanga kuti zingamulowetse ku janna. Choncho Allah mavesi ake ambiri akumulimbisa mtima ndi kumukumbutsa ali muuminu, ndipo Allah amayamba ndi kuti ya ayyuhalladhina amanu, inu anthu amene mwakhulupirira. Amanu ndi almu'minuna, anthu amene ali okhulupirira. Ndipo anthu aja akamva izi, imani yawo imakwera kotero kuti levu ya chikhulupiriro chawo imasintha nakhala mamuhsin. Awa ndiwo mapeto a munthu wabwino kwambiri pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah wayankhulanso mu Qur'ani yake yolemekezeka muja kunena kuti إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم الإيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Ndithu okhulupirira weniweni ndi amene Mulungu akatchulidwa mitima yawo imazazidwa ndi mantha, pamenenso aya zake zikuwerengedwa kwa iwo zimaonjezera chikhulupiriro, ndipo amayazamira kwa Mbuye wawo yekha basi. Sakhulupirira nyanga ndi mizimu ya akufa, ena amati mahloti. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ndi amenensotu amayimirira kupemphera napereka chimene tawapasa pa njira ya Allah ndi kuthandiza ovutika. Ulaika humul mu'minuna haqqan, awa okhala ndi khalidwe yotere ndiye okhulupirira mwachoonadi. M'bale wanga, ngati pa zimene tachulazi iwe ndi ine mulibe, tili kutali kwambiri, tili pa khomo pa chipembedzo. Janna ayi palibetu ife apa, komabe mwayi udakalipo, chifukwa ndi zotheka pamuzi mzikiti wa mtunthu kukhala asilamu okhaokha, mpaka ena pabwalo kuphatikiza imamu onse nkukhala asilamu okhaokha popanda mu'min. Choncho tizikonze tokha ndithu, pakuti tikumva nkhani iyi yomwe ili ndi chikumbuso mkati mwake. Tiziteteze tokha ndithu ku zilango za Allah subhanahu wa ta'ala, chifukwa iyenso adayankhula kunena kuti يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. inu anthu amene mwakhulupirira muopeni Mulungu posatira malamulo ake ndi kusiya zimene iye walesa, ndipo alingalire munthu zimene wasogozera mawala ake. Muopeni Mulungu, iye ngoziwa zimene mwapanga ndipo azalipira pa izo. wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, musakhale ngati inu okhulupirira inu ngati monga amene ayiwala zoyenera kuchitira Mulungu Mbuye wawo, nayetu Mulungu wawayiwalitsa mitima yawo powachosera kuzindikira zimene zingawathandize. Ndipo Umari atamva izi adati, hasibu anfusakum qabla an tuhasab, bale ziwerengereni nokha asanafike okuwerengeserani, wazinuha kabula antuzan, kena kumukamaliza kuziwerengesa zikeni chire pasikero nokha, zikeni zinchito zanuzo pasikero asanapezeke wina wake uza kuyezerani pasikero. Apo ndi pamene tisakwanise kubwerera kwa Allah. Kodi tingapange bwanji kuti tikhale mamu'min? Kuti nsoka pena tikhale mgulu la anthu amene azikasankhidwa kuti awa achitiridwe chifundo akalowe ku janna, awa akalowe khomo lakuti, awa akalowe ku khomo lakuti. Poti sitinafike kumeneko tidakali pa khomo, koma tikusakasaka kuti sopano nafenso tikhale mamu'min. Tingapange bwanji? uhibbuka rabbi. Zakhaleni pompo pamene Sulezi Production izabwerenso nthawi ina ndi kuzalongosola zimene ndithu tiyenera kuchita kuti mpaka tikhale mgulu la mamu'min, ndi kutinso tikhale ndi mwayi okalowesedwa ku janna.
tipezeni pa YouTube ndi brother Sulaimana Isa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tiribe alonda Holande ranchi rosatu